وصل وفروعهم ووالدينا ووالد وأمواتنا وأموات وأموات المسلمين أجمعين أن الله تغشم برحمة المغفرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاء بالأنبياء والأولياء من أسرار الربانية ووفقنا لمتابعة سنة البهية الثانية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبي السور وعلى آله وصحبه وتابع في السبيل النار. أما بعد. Wabadu, kemudian daripada itu, yakni setelah penyusun daripada risalah ini membaca bismillah, alhamdulillah, salawat serta salam kepada Rasulullah serta keluarga dan tabi'in, sahabat dan tabi'in, maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang artinya bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Jadi ketika kita membaca atau meriwayatkan, membaca manaqib riwayat hidup perjalanan orang-orang yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, baik yang kita baca, yang kita bicarakan itu tentang daripada perjuangan beliau atau ilmu beliau atau amalan-amalan beliau serta hal dan keadaan beliau, apabila kita bicarakan, apabila kita baca manaqib mereka, maka ketika itulah Allah menurunkan rahmatnya. Allah menurunkan beberapa rahmat, artinya banyak, bukan hanya satu rahmat, tapi banyak rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang diturunkan pada ketika itu. Makanya ujar guru, kalau kita ingin selalu berada di dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, maka sering-seringlah kita hadir di majlis manaqib, karena ketika itu Allah ta'ala menurunkan rahmatnya. Lalu kalau kita sudah mendapat rahmat Allah, maka rahmat Allah Subhanahu wa taala yang kita dapat itu bermacam-macam. Ada kalau kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, hati kita tenang, hati kita tentram, atau dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam keluarga kita rukun, itu salah satu daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah.
Jadi sebelum kita membicarakan, membaca daripada riwayat manaqib wali-wali Allah Subhanahu wa taala, maka kita harus meyakini bahwasanya orang itu wali Allah Subhanahu wa taala. Adinana harus kita husnudzan, harus kita berprasangka baik bahwasanya mereka itu adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manakib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah sekuasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Jadi lebih bagus lagi kalau kita membaca manakib itu adalah bersama-sama orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu. Yakni kata beliau, aku ingin suka mengarang akan manakib guruku, yaitu atas sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah atau sebagian daripada karamah guruku. Siapa guru beliau? Yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu anhu. Ini Sayyid Muhammad, ngaran beliau adalah Sayyid Muhammad, ngaran abah beliau Abdul Karim Al-Qadiri. Tarekat beliau adalah tarekat Qadariyah dan tarekat Halwatiyah. Kemudian tarekat Qadariyah dan Halwatiyah ini beliau gabung menjadi satu, lalu menjadi tarekat Sammaniyah. Lalu makanya disebut dengan Al-Qadiri. Al-Hasani, beliau adalah keturunan daripada Sayyidina Hasan. As-Samman Al-Madani, beliau adalah orang Madinah. Jadi beliau lahir di Madinah dan wafat atau meninggal dunia di Madinah. Yang mana Saman itu adalah ahlu syariati wa tariqati wal haqiqah, yakni ahli syariat, tarekat dan hakikat. Ini wali-wali Allah Subhanahu wa taala itu, Allah mengangkat walinya itu adalah orangnya alim, baik syariat, tarekat dan hakikat, serta arti ahli itu alim dan artinya mengerti dan mengamalkan. Nah, serta mengamalkan, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Jadi sesamaan alim, kemudian mengamalkan ilmunya sampai Allah Subhanahu wa taala memberikan kedudukan atau mengangkat beliau menjadi wali kutub. Artinya pemimpin para wali pada masa beliau di kota Madinah adalah Syekh Saman. Kemudian di antara tabiatnya Syekh Saman adalah yaitu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi. Jadi kasih sayang kepada orang-orang yang talibul ilmi secara khusus. Namun secara umum adalah beliau atau para wali-wali Allah Subhanahu wa taala itu adalah bersifat kasih sayang kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Artinya lebih-lebih lagi adalah kepada orang-orang yang rajin menuntut ilmu atau orang-orang yang talibul ilmi. Jadi kita wajib menyayangi, wajib mencintai orang yang menuntut ilmu. Dan kepada orang yang alim-alim dan orang-orang yang soleh harus kita muliakan, harus kita hormati. Orang alim, orang soleh. Akrimul ulama fa innahum indallahil qurama. Muliakan, hormati orang alim karena mereka itu adalah orang yang mulia di sisi Allah. Kenapa? Karena orang alim itu adalah laksana lampu. Jadi kalau di kampung itu sudah kedatangan alimnya, sama
kada belampu. Dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Jadi di samping orang alim, di samping orang soleh, kita disuruh mencintai orang-orang fakir dan miskin. Dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Nah, itu di antara tabiat para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara wasiat-wasiat beliau adalah Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu anhu, lazimkan oleh kamu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah. Yang kita disuruh sembahyang 5 waktu berjamaah, karena sembahyang berjamaah itu lebih utama, lebih afdal daripada 25 derajat. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bi 25 darajah. Sembahyang berjamaah itu lebih afdal daripada sembahyang sendirian dengan 25 derajat. Apakan lagi sembahyang isya dan subuh, itu luar biasa pahalanya. Jadi Nabi, barang siapa man shallal isya'a bi jama'atin, barang siapa sembahyang isya berjamaah, maka sama dia dengan beribadah sunat setengah malam. Jadi sama sembahyang sunat setengah malam. Dan barang siapa sembahyang subuh berjamaah, maka sama dengan sembahyang sunat semalaman suntuk. Kada beguringan malam sembahyangnya. Nah, pahalanya sama dengan orang yang sembahyang subuh berjamaah. Nah, jadi luar biasa sembahyang berjamaah. Jadi kalau bisa kita sembahyang selalu berjamaah. Dan sembahyang Jumat dan membanyakan akan zikrullah ghuduwan wa asyian qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Yani selalu zikir dalam keadaan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala, baik zikir dengan lidah, baik zikir dengan hati. Artinya di lidah kita selalu menyebut Allah, hati kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah jalannya supaya hati kita itu menjadi tenang, supaya hati kita itu menjadi tentram. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Bahwasanya dengan peringatan, bahwasanya dengan menyebut Allah, dengan mengingat Allah, hati kita menjadi tenang, hati kita menjadi tentram. Jadi selalu ingat kepada Allah, selalu menyebut Allah. Ghuduwan wa asyian qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Baik waktu pagi, waktu sore, waktu berdiri dan waktu berduduk, waktu berbaring. Artinya setiap saat. La tazalu lisanuka rutban bidzikrillah. Hendaklah senantiasa lidahmu selalu basah dengan menyebut Allah Subhanahu wa taala. Dan melazimkan musyahadaah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul dzat dan muraqabah, dan membanyakan akan membaca Al-Qur'an. Nah, ini di antara wasiat-wasiat beliau. Hendaklah kita selalu membaca Al-Qur'an. Setiap hari jangan sampai kita tidak membaca Al-Qur'an. Terkadang kita ini membuka Al-Qur'an kada punya waktu, tapi membuka WA, membuka Facebook banyak aja waktunya. Membuka Al-Qur'an kada ada waktunya, kada sempat waktunya. Nah, jadi jangan sampai kita setiap hari itu kadang membaca Al-Qur'an. Dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini artinya memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah. Mana salawat ini luar biasa.
Apalagi kita membaca dalail. Dalail luar biasa keistimewaannya. Amalan para wali-wali Allah Subhanahu wa taala baca dalail. Untung guru-guru kita membawa kita jalan menuju kepada Allah, jalan salawat. Makanya beliau meninggalkan dalail, meninggalkan burdah, maulid al-habsyi, semuanya salawat kepada Rasulullah. Baik dalail, baik salawat, al-habsyi atau salawat-salawat yang lainnya atau burdah, itu semuanya adalah jalan supaya kita cinta kepada Rasulullah. Nah, supaya kita cinta kepada Rasulullah. Jadi luar biasa pahalanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali kita bersalawat, 10 kesalahan kita dihapus Allah. Allah Subhanahu wa taala menulis bagi kita, bagi orang yang bersalawat sekali, 10 kebaikan. Dan Allah mengangkat derajatnya 10 derajat sekalinya. Apalagi baca dalail. Di dalail itu ada, ya Allah, aku bersalawat kepada Rasulullah sebanyak pasir. Sebanyak pasir. Berapa kira-kira jumlahnya pasir? Nah, sekali salawatnya. Nah, ini sekali aja. 10 kebaikan, 10 kesalahan kita dihapus Allah, 10 derajat dinaikkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu salawat. Makanya diantaranya beliau mewasiatkan kita, hendaklah kita selalu bersalawat kepada Rasulullah. Apalagi ujar Nabi, aktsiru minas salati alayya fa inna salatakum nurun fil qabri wa nurun ala sirat wa nurun fil qabri. Nabi, perbanyak salawat oleh kamu bersalawat kepadaku, karena salawat kamu itu akan menjadi lampu, akan menerangi kita ketika kita berada di dalam kubur. Di dalam kubur terang ini. Jadi apabila kita banyak baca salawat, maka sangat terang kuburnya. Jadi kada kegelapan, kisahnya aja menurut kita yang belum masuk ke sana gelap kalau dalam kubur. Ya apa gelapnya tengah malam aja di kamar lalu mati lampu, gak ada kawa kemana-mana, apalagi di dalam kubur. 2 meter kah panjangnya, lebarnya semeter. Dihalusi pulang lahatnya, dimanjut ditimbun lawan tanah, dah gelap. Sorangan kita menghadapi. Maka pasti yang namanya kubur itu pasti kita akan menemui, yang namanya kubur itu pasti kita menemui. Karena jalan kita nampak panjang. Kita ini kan berapa tahapan menuju surga atau neraka, itu berapa tahapan pindah alam. Pertama ada di alam arwah, kemudian pindah ke alam rahim 9 bulan, kemudian kita pindah ke alam dunia. Nah, ini di alam dunia ini penentuannya. Apakah setelah alam dunia itu kita akan bahagia? Apakah setelah dunia ini kita sengsara? Penentuannya di alam dunia. Apabila kita tidak pandai menggunakan waktu di dunia, maka kita akan sengsara selamanya. Tapi kalau kita pintar menggunakan waktu dibawa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan gembira, akan bahagia selamanya. Ya tergantung nang 60 tahun, 70 tahun, 50 tahun di dunia. Jadi jangan sampai kita menyia-nyiakan waktu di dunia. Kemudian pindah lagi setelah dunia ke alam kubur, kemudian ke padang mahsyar, kemudian akan menemui siratal mustaqim, timbangan, bertimbang amal, kemudian dihisap, anyar melewati siratal mustaqim, anyar sampai tujuan terakhirnya perjalanan kita adalah surga atau neraka. Kan panjang benar, makanya disuruh Allah Ta'ala menyuruh kita wa tazawwadu, cari bekal, cari sanggup. Panjang masih perjalanan kita.
Nah, jadi nang kita lewati itu kada seberapanya, kada beberapa persennya nya. Nah. Dan membanyakan akan istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan. Hanya suka menolong orang, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat. Apabila kita suka menolong orang lain, maka Allah akan selalu menolong kita. Apabila kita suka mengabulkan hajat orang lain, maka Allah akan selalu mengabulkan hajat kita. Kenapa? Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir bahwasanya wali-wali Allah Subhanahu wa taala itu Allah Subhanahu wa taala memberikan keistimewaan, yaitu memberikan karamah. Berbagai macam keistimewaan dan karamat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah yang diberikan kepada sesaman apabila kita mempunyai hutang atau kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat, apabila kita bertawasul kepada beliau, maka insya Allah akan Allah SWT memudahkan dan Allah akan mengabulkan hajat-hajatnya. Itu di antaranya. Kemudian sesaman itu dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah dan meninggal pada tahun 1189 Hijriah. Jadi umur beliau kurang lebih 57 tahun. Itu beliau meninggal pada hari Arba tanggal 2 Hijjah Al-Mubarakah dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau dikubur di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah. Jadi di Baqi itu adalah banyak berkubur sahabat-sahabat Rasulullah. Di antara pekuburan di Baqi itu kurang lebih 10.000 sahabat Rasulullah yang dimakamkan di Baqi, termasuk segala istri-istri Rasulullah, kemudian anak-anak Nabi, semuanya di Baqi. Oleh istri Rasulullah itu 9 yang di Baqi, 2-nya itu di Makkah. Yang istri Rasulullah itu 11. Kemudian Rasulullah meninggal, itu meninggalkan istri 9. Jadi 2 di Makkah, yaitu Sayyidatina Khadijah dan Siti Maimunah. Maimunah Ummahatil Mukminin, Maimunah itu di Makkah. Maimunah itu adalah sebelum kita masuk Masjid Ala batas kota Makkah, itu ada kubur daripada istri Rasulullah SAW. Yang lainnya adalah di Baqi. Kemudian anak-anak Nabi, kemudian diantaranya adalah Sayyidina Utsman juga di Baqi. Kemudian Anas bin Malik juga di Baqi. Jadi di Baqi itu kurang lebih 10.000 sahabat Rasulullah yang dimakamkannya. Ujar guru, seluruh sahabat Rasulullah itu baik laki-laki atau perempuan, tua dan muda adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita ziarah ke Baqi, lebih sekali ziarah lebih daripada kita menziarahi 10.000 wali Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita dimudahkan Allah Subhanahu wa taala, tidak dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali kita sudah ziarah ke Makkah dan Madinah. Mudah-mudahan kita semuanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
أفضل الذكر فاعلم أنه قول لا إله إلا الله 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 وسيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل واهد وبلغ وآثر ما قرأناه وما هللناه وما صليناه وما سبحناه وما كنا وما قرأنا من جامع أنواع الخيرات بهذه المستغفر غادة واصلة المصطفى رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وخير الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم عليه وعلى أجمعين وعلى جميع كل والصحابة والقرابة والتابعين التابعين سمع الدين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والسادة الصوفية المالكين ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمين أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وجدادنا وجداتنا ولأعمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وصلى إلى رسول سيدي محمد بن عبد الكريم السمان المدني وإلى روح المرحوم حجي حمس بن ترى وإلى روح حجي مهليان نور بن حجي حمس وإلى روح حجة مسنياني بنتي حجي حمس وإلى روح أحمد حميدي نور بن حجي أحمد Jarkani wa ila ruhi Haji Syarwani bin Bandar wa ila ruhi Marliana binti Haji Syarwani wa ila ruhi Hajjah Hamnah binti Darham wa ila ruhi Hajjah Saili bin Ja'far اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نصونهم واسع مدخالهم واجعل الجنة مسكن واسمهم اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم غرفة وفر النيران اللهم تقبل حسناتهم واغفر لسيئاتهم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا
للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم يكون تقبل يا كريم سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك ما شاء الله لا حول